Fumi, kumo, que na yoi, que sí, que nu, que nasa soya yo. Un segundo, tú lo cantas todo en japonés. Es que me gusta más cantar en japonés porque me gusta el sentimiento que le ponen las canciones, el sonido de las ¿Y tú palabras. entiendes el japonés? En cierta medida, porque yo me dedico a ver manga y anime. ¿Tú has estudiado japonés? No, No. ¿Y lo has aprendido solo de las canciones? sí, más o menos. Bueno, pues cántanos alguna canción en japonés. Venga, gracias por la aclaración. De nada. Fumi, kumo, que na yoi, que ji, que nu, que nasa soya yo, que ni se que nara, nei, kuna, se sa yoi. Y ahora en japonés, pero un poco más animado. Menanuru sugi, sikan kolulera, asimiru keru, mashika samaura, karawaru waru, suku aniusu, con la chica lao, kamesike kikaku, keki, okoko, kaniko kae aru. Vale. Y Antonio, ¿tú sabes lo que cantas? ¿Sabes lo que explicas cuando cantas? ¿O entiendes la canción, que es lo que estás cantando? No exactamente, pero se ve el sentimiento que se pone en ella. Eso es verdad. Y sinceramente, muchas veces prefiero no entender lo que dicen, Sí. porque cuando lo entiendes... Hay el muchas canciones que vale mejor no entenderlas, tienes razón. Efectivamente. Antonio, eres muy exótico, pero no es lo que necesitamos, ¿eh? Muchas gracias. Gracias por haber venido.